Aki di dum majumri kevang alam ke lapulo. Kedamtang election alam. Oh, neli men abang ke Sri Panram Timung, neli ke Rongor si do. Timung Melen pusi nangpu, Timung atum dom kanang bong abang ke neli lo ada kedo. Lasi lalo, neli chokamar amonit, aphrang chokamar amonit lo. Laso pen sakori klemlo, 1980 pen sakori klemlo. 19 sakori keklem pen abang ke non last abang ke 2021. Aningkan September si pulo neli sakori pen retire lo. Retire pen aphi lasi pulo klemlo je. Sorkar along klemlo, non abang ke neta politics along asapso. Neli rat chari along keklem kedam ni ning ha. Sap nong cherap ni ning ha. Laso ahin pensi neta pu abang hilo. Mane ladak abang banda pulo aphrang neli Congress along cherapdun nang. Kechengsi ke neli ke ASDC amonit, ASDC dunglong, ASDC pen CPML si kakdak aphi mat ke neli 2015 aningkan abang ke neli ke Congress along cherapdunlo. Congress along cherapdun abang internet bende, internet link abang mele lapulo neli abang ke trang dak medal mate sakori jokok masi. Masi sakori jokok aphi abang ke non abang ke laju kedamtang election abang ke APHLC along abang ke neli ke dak kedam mate lason lo. APHLC along sothot ini kethe ason avedetlo, nomor ke. Aphrang ASDC aphan ta neli kethe-olo. Nangpu ta neli kethe-olo. Sitame angbong along mathalang, lapu kali rat chari asong pulote lason kali. Kethan pen ke, kethan kimu pen chenglok kedo, keklem kedam pen chenglok alangtum along abang ke ini kethe-thedetlo. Anke latum aphrang kedo, do ahut abang ke CPML pen chekak ke ahut do pelo, aphi abang ke CPML pen latum chekak dak pen aphi latum ke jamlo latum ke. Non ta latum ke Congress along dole, abhag dolo, abhag ke BJP along dolo, lapu jo, itum along abang dolo. Anke latum rat chari atum pulote rat keklem akam abang ke leledetlo. Amatsi lang lang Congress ta lason thaklo, Congress ta komantu ne pen ta latum ke, latum ta sorkar charilo dak Karbi Anglong ta. Ladak Sixth Schedule abang tang, Sixth Schedule akam keklem abang ke atum asap ta ning hanghedet lo. Klemji an ta latum abang ke amethang apok alam akam si chiklembom cholo. Anke non ta leader atum pen ta ba pine atum pen chikonting pen ta devang pole, em pole. Non aphi abang ke nangkehanglo, amatsi neta non aphi abang ke nangdundelo putai, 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 neta hasul ta he. Lasi, ta Congress along nangdundelo putai, putai lo, sitame ne to, joi, mane nangthanpo pule. Rat kachari along abang ke komat ma, ini keklem kedam, laso alongsi netum ta dopo pusi pucholo. Ne la BJP atum ta nanghanglo. La Siloni along party hanglo atum. La aphrang Mondol Congress atum le, ladak dun choklo. Ha suma nanghanglo ko, lapulo la bangun nang, dak le dun nang, itum ke, non ke Congress ke ler dem delo apot itum BJP along dun nang, tu lelo. Nangkehang nangkehang mate, party hini atum abang kita dundelo hata. Non last month ta lata dundelo neke, lapu dundaklo, dundelo pule. Masi non pi abang ako pu hala election jutdet pen abang ako itum election arui ta pulo, la election arui ta ne pulo APHLC along de dolo. Anke election kejokji pini ason, open ason jokpo ba, ahut la APHLC a group atum ta ako Rongnogo nelitum hem si an kecho ba hadak si pacholo. Lasi non tang la APHLC along ke nelitum ahem abang, la nelitum hem isi atum aphan ta nelitum ta chonlo, hadak si klemlo. Non pu ta la women wings atum aphan ta president ta neli munpi abang do amen dolo. Lalo, ko neli su abang ta hadak si dolo. Ko osomar atum aphan ta nelitum ta dolo APHLC. Kopi apot ma pulo tangte APHLC atum ke keklem kedam, ening chethepik an. Latum ke chobai ave, chorai ave. Kopi ma keklem, ahok pen si klem. Lapen ke Sixth Schedule alam kethan ke latum pen abahere ke madu ta than abang avedetlo. Lapen ASDC atum asapso thanlo, aphi abang ke ASDC atum thandedetlo. Ke non aphi abang ke non last row abang ke la ta than, la ta thanthe abang ke ne belek belek along lo rep lo nangthan abang avedetlo. Nelitum abang hulap lo ke. Congress along dunji ta abang hudetlo. ASDC along le dunji ta abang hudetlo. Kemanghu loklo lata. Nelitum tongtar tongkru ason lo nelitum ke. Rat atum chinidetlo. Sitame non ASDC bele, BJP along nangdun abang ke, BJP abang ke keklem kedam mepik. Latum non ke, along dunlo pulote, APHLC along dunlo tangte ne sakori longji pu alam ne matha damde. Ba contract la-an la-an atang akam ne longji pu ne la, la ne kamatha kali, la sa la kali. Sitame isi kamatha abang khei aphan. Khei aphan kachinghon ajoine. Thinon rengnon. Ajat pusitame latum an chotlo pusi neke CPIML along pen ba ASDC along pen ba Congress along pen ba kota chiri si de. Apu chini bup si de non APHLC along si ne chot chepok tum pamelo. Lasi ne nelang pen lang chotlo. Sarte isi lamang jang, nanglitum arong pen don ko-an la non APHLC along joining? Don nelitum arong pen abangke lapu arong ne kam ne arong ni rong. Rongnogar pen bang? Rongnogar pen, Rongnogar pen abangke 35 houses do. Lapen pu sa Sina arong pen thunthula lapu ta 14 vote, 14 vote susebom. Tapi ni nangthan laso he, 14 he, 14 suse ta dolang. Krephli, rong, don krephli de amonit, amuluk kali. Adon. Te non nanglitum pen chelo te, sir along officially pa-joining ke la alanglitum aphan ke? Latum aphan pa-joining nelitum la non la September achiklo angbong si nelitum ako program si thupo. Laso sir aphan hangpo. Te ahokpet nelitum aphrang arlo nanglitum Rongnogar area ke ko kene BJP ingtangpik pu non ke ason non te laso ta. Laso abang BJP ingtang-olo. Laso abang tame non abangke ingtang un-edetlo. Non abang ta BJP atum ke kangtang lapulo election ahut alangtum ke la proxy besi latum ke kangtang konco. Actually abangke BJP binong ke ladak ke abangke aphrang ta ave-o. Sitame laso proxy ba laso rigging pen masi latum ke nelitum do-o konco. Kedamtang MLA election ahut ta adi sala nangtum longlo ba non last atum ta la non MDC election ahut ta la jai sar atum adi ta longlo ba non ta longlo didi. Laso ateng lo nelitum ke, nelitum ke ingtang-o no aphrang ke BJP ingtang-o pusi pulo. BJP atum si ingtang mati aphrang ke. Majok atum lo la, lasi kedamtang ahut la non election ahut ta la jai sar atum atu camping kedam ahut ta kisuman amonit atum ke dunjoi jai jai, langdunjoi jai laso si do. Mane cheklangdun hai angvedet. Kacheklang, cheklang hai che. Kacheklangdun te laphan ke hemso pipe puji, amuk lason lason, hai puji nang card nangdongle puji, nang card nang cancel ji puji, lason lason si kether, kether kehang pen lason sadi. Inut amonit Rongnogar pen non, bandu pen non, erong pen pulo de, leader atum bahini bak dui, je. Hala inut bahini amonit atum si ajat latum si kotji. Halatum keklem kechokche ajoine si non ta latum ta party ke erun ilo. Lasi nelitum along abang laso abang ave mati. Nelitum abang ke madu lo itum ke aklimang par guna itum ke chethan chethan ya chesumai adi. Apa ilitum ke nang lason longle ko, nang lapu longle, itum madu madu itum ke therthe. Ako ther masi therthe itum group atum ke. Kachether abang ke itum ke ave. Lasi laso ajoine pensi la APHLC along ke nelitum nangchepokdun laso pensi nelitum nangchepoklo. Pen ke neli ke ha ta ASDC dolo, ASDC pen Congress, Congress pen non puchu an thunilo. Ini ke thia ajoine, lapen khei aphan kachinghon. Neli kopima keklem kedam tame nelitum sar dolo, bang sar doma advice doji, laso ateng pen nelitum klempo. Kado. Hapu pulang ma. Te pola. Nere sar, lapen media person lapen atum. Neli rong benong ke Hawar Kimi, Horendro Timung arong. Neli aphrang 1984 aningkan pen Congress along neli klemdunbom, laso Karbi Anglong NSUI president pen neli klemlo. Laso pen te neli 86 pen abang sakori chejordunlo, abang neli sakori sek abang ke neli la government duty do ahut abang ke la moral support hisap do pen neli pura la politics pen do lagi. Lasi neli non 2019 31st December neli retire lo. Retire det pen 20 ke laga corona lahai dolo, pen 21 pen non 22 lo. Laso angbong neli langdunlo politically, laso angbong Congress atum along ta neli aphrang dodunlo. Ta Congress atum along abang ta non keklem kedam kadokave lahai stand avedetlo latum. Je Karbi Anglong ke non nelitum main kenangji ke Article 244A, Autonomous State si kemang, lapen ke nelitum la Sixth Schedule. Laso arni si nelitum Karbi Anglong Dima Hasao arat ke kehang. Labangso angbong non BJP government lake ruling lo. La ruling atum keklem abang ta ilitum central government ake thek ding ta dak hanglo. Hang pen ta la autonomous state pu alam abang non pu ta kechunji pu ke neli thangnat athek dunlong. Akam ke autonomous state hangbomlo, chingkibomlo pulo seta ilitum la leader kachekrong atum abang ahokpet haladak kachesong dampo abang neli pu media pen along seta lapu-an thekdunlongle. Laso apotsi la kedamtang ASDC government lahai ahut ta ilitum Karbi Anglong arat aphan an tok ati kedo a-Karbi atum aphan mek papranglo, kadokave keklem kedam ta officially non ba rat aphan non keklem me-olo. Me-o abang ta lata kemang ke Autonomous State Demand Committee, Autonomous State long nangji pusi, pulo kadokave ta ninghanglo, anta la tum ta klembom, klembomlo seta akam tum ta chungchedet son seta non. Son pen non vangbom vangbomlo, ilitum non la Kathar sar akehai cheseng, labangso APHLC abang ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along ke Sixth Schedule aron abang ilitum pachun vek nangji, pachundet pen lo tangte ilitum Karbi Anglong Dima Hasao atum tribal aso atum ante school kejoi van aso atum longpo, lahai pu pen athasi alangli non la Article 244A Autonomous State aso kemang abang non itum putek Karbi Anglong Dima Hasao arat ta itum kachitu itum theklonglo. Laso ketheklong pen neli ta sakori jutdet pen abang ke non pu ide hem dokok apot ajat thang le thekthedet seta abo Kathar sar akehai along thek an ason ke cherap chitu dunji aphansi neli ninghangsi neli pini alangli along, neli labangso APHLC along ke pa-ong. Nangtum havar kimi pen te. Nelitum havar kimi pu abang ke neli non nangthanpo, neli rong adu abang ke nelitum non local MAC pen EM Amarsing Tisso. Ahem asangho arong lo, pen Jiwan Tisso pu arong. Pen adun Ramsapathar dolo, Paplang arong dolo, Teron arong dolo, pen ke Tichom arong ta parong ni, Rongman, Rongkimi, Rongkimi. Haladak aphrang aphrang pen langdamlote, kenelo, hala government nangling lo ko, dui si ke Congress ahut pura, kenelo, cherap dun dipti lo, anu, Singnar saho lo. Lapen ke non ke la BJP lo, la BJP along, right, nang lo. Seta non ilitum la non APHLC along abang ke neli thot seta anadin ke pun neli hem neli asonsi dokok, neli thang keklang dunde, thang chakori dunde lang, seta neli langdunbom pen ning, neli phophedat ason theklongsi neli non la APHLC along thek an kachardunji aphansi neli ta bori ko kadang nelitum tebok trai ke along sina kep. Bangso along non amat ke BJP atum dolang he. Do seta non PU pen ke pu ta tu dolo non ta sa ta chini ta non ta tu. Pen ke non kedoji abangsi angring abang ke. APHLC. APHLC lo. La abang. Si ini apa sih? Ini tahu. Atau Assamese pen? Assamese pen. Assamese pen. Important point kita isi. Oh.